zweite Brief an die Korinther war Mord. Ich, Paulus, der im persönlichen Umgang mit euch so unterwürfig, aus der Ferne aber so unerschrocken sein soll, ja, ich ermahne euch angesichts der Freundlichkeit und Güte Christi und bitte euch, zwingt mich nicht, bei meinem Kommen so unerschrocken und fest aufzutreten, wie ich es gegen gewisse Leute zu tun gedenke, die meinen, wir verhalten uns wie Menschen dieser Welt. Wir leben zwar in dieser Welt, kämpfen aber nicht mit den Waffen dieser Welt. Die Waffen, die wir bei unserem Feldzug einsetzen, diese sind nicht irdisch, aber sie haben durch Gott die Macht, Festungen zu schleifen. Mit ihnen reißen wir alle hohen Gedankengebäude nieder, die sich gegen die Erkenntnis Gottes auftürmen. Wir nehmen alles Denken gefangen, sodass es Christus gehorcht. Wir sind entschlossen, alle Ungehorsamen zu strafen, sobald ihr wirklich gehorsam geworden seid. Schaut auf das, was vor Augen liegt. Wenn jemand überzeugt ist, Christus zu gehören, dann soll er doch auch bedenken, dass nicht nur er, sondern auch wir Christus gehören. Und wenn ich etwas mehr auf unsere Vollmacht poche, werde ich mich nicht zu scheuen brauchen. Der Herr hat sie mir allerdings verliehen, damit ich bei euch aufbaue und nicht aber, damit ich niederreiße. Ich möchte nicht den Anschein erwecken, als wollte ich euch durch meine Briefe einschüchtern. Ja, die Briefe, so wird gesagt, die sind wuchtig und voll Kraft, aber sein persönliches Auftreten ist matt und seine Worte sind armselig. Wer so redet, der soll sich merken, wie wir durch das geschriebene Wort aus der Ferne wirken, so können wir auch in eurer Gegenwart tatkräftig auftreten, Barfmund. Meine Gerte und Paulus Schlicho, der Loch von uns neue Barfmund. Ja, nach einem Eidit, ohne Unfallos, Kobano Manchu, Biraha, Bima, Kikuta, dem Schicho. Ola, Ina, Tatoeno, Gabeku, Makikono, Elo, Ina, Tatitno, Rahutko, Manchu, Kitli, Filo, Kikuto, Aleiku, וקובענו שתמנכו, ולא ינקם את ארדים על גביכו, דג'וברנו בוטחלונו טיפלי, וצויינו קדומת את קומפקרנו עלינו שען יתכוח שמילן, ובוג'סתם הלכינה. ולא בוג'סתם הלכינה, אלו אוש ורידן לטיו לג'נו בוסלו בוג'סת, וסילה חיידן, לטיו בו בוסלו אלו דוחלו דולהו יו. وبحيانا بعضه بطينا أحسنة أبقلعت ابنة صغيرة دم حولينا التكارات وكل عديتهم صورت وكوايا مقام بالدئي بعد بعضه وكمان هدينا كل فكر لي مش محتاج مشيحه وحاضرنا سينينا حيث ما لدكم أطيعي إنا قد كله إتعفو هور بفوته وإذا نشط في لايرا علينا بشهيدة تبقى دمشيحو روضا هانو مينا بشهيدة بيخد هي أيدر بتبقى دمشيحو هاو هم أحنا ستي وإذا هم مادة زد مشا برينا علوم شطرة مدهولة لنقوم ورايدا قولد مشا بهرو في الدرمانة تبقى مينا كارنو ودمينا هل وخبرت ماتي جابيخو بوتع بيتا إلى قدمينا لكم من كفينا ولكم مشهبرين أستي بومدة زد موقع سيدا وهملو كوالا شبهورو بوتع بردحل نيل وطع بيتا يوم وكبلا سبرو إلى قد يرو إيهيمون ثاتبو هم بيورو وقياس ديدا وبموطينا مماتو ولوكبستي لو بوقياس دحل نيل بهانة تتنى كون شيك كبار هاود هو كبار روي كبار ببالوه ولو او انسان شكر لينا شيدن شقو يوم وصفو يوم الو من الوه مشابه لي باركو